Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Patris et Fidi et Spiritus Sancti. Amen. In truth, all that are dei. Atem politificat in tutte mea. Judici me Deus et ascerni causa mea, de gentem non sancta. Apam me nequo doloso ero in me. Quia tu es Deus, fortitudo mea, quare marra polisit, quare tristis in cedo, non afflicit me inimicus. And mite lucem tuum et veritatem tuum, ipse med adduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tuum. Et in treivo ad altare Dei, atem politificat in tutte mea. Compite buti vincitere Deus, Deus meus, quari tristis es anima mea, quari cum turbas mei. Sperende alcunem ad confite vulivi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Intrui volontari Dei. Ad tem cultificat in tutte mea. Aditorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terram. Compite ad Deum omnipotenti, beati Maria, semper virgine, beati Maria, arcangelo, beati Luca Baptiste, Sanctus Petra Pano, omnibus sancte vobis fratres, quae peccatum est caritatione da vos offre. Mea culpa, mea maxima culpa. Et io preco, beata Maria, sempre Virgine, beata Micaelum Arcangelo, beata Maria Baptista, sanctus apostolus Petra et Pano, omnes sanctus vos fratres, orare pro me, et omnem Deum. Misericordiae tui, omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat et vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotente, beata Maria, sempre Virgine, beata Micaelum Arcangelo, beata Ioni Baptisti, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et Divi Pater, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Mariam Semper Virginem, Beatum Michelem Arcangelum, Beatum Ionem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulo, omnes santos et Divi Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miseriato vestri omnipotens Deus et emissis peccatis vestris per ricordo vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribut nobis omnipotens et misericordiae Domini. Amen. Deus tu confessus peccatis nos. Et peps tua letta vitulinte. Ostende nobis Domine misericordiam tuum. Et salutare tuum de nobis. Domine exaudi orationem mea. Et clamor meus ad te veni. Domine subescum. Et cum spiritu tuum. Oremus. Justi decant haverum Domine, nomen sanctum tuum, et vitricem manum tuum laudaverum pariter, conium sapientia appervit os mutum, et linguas infantium fecit disertas. Domine Dominus noster, quam admirabile est nomen tuum in universa terra. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Justi decant haverum Domine, nomen sanctum tuum, et vitricem manum tuum laudaverum pariter, quonium sapientia aperit os mutum, et linguas infantium fecit disertas. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus boni voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter manium gloriam tuum. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe deprecationem nostrum, qui sedas ad dexterem Patris miserere nobis, quonium tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuum. Oremus. Domine Iesu Christe, qui ad recolenda memoriam dolorum sanctissime geneticis tui, per septem beatus patres novus servorum eius familia ecclesiam tu fecundasti, concedi propitius, ita nos aeorum consociari fletibus, ur perfruamo et gaudis, qui vivis et regnas cum Deo Pati in unitate Spiritus Sancti Deus, promnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rector famnum tuum Franciscum, quem pastorum ecclesiae tui praesi voluisti, propitius respice, da equesimus verbum exemplum quibus praes proficere, ut ad vitam unicum regis ibi credito perveniat sempiternum. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.
Lectio Libri Sapientia. Laudemus Filos Gloriosus et Parentes Nostros in Generationes Su. Multum Gloriam Feci Dominus Magnificentia Sua in a Seculum. Dominantes in Potestatibus Suis, Omnes Mani Virtute et Prudentia Sui Crediti. Nuntiantes in Propheti Trinitatem Prophetae, et imperantes in Presenti Populo, et Virtuti Prudentiae Populo Sanctissima Verba. In Perita Sua Recurrentes Modus Musicos, et Narrantes Carmina Scripturae. Omnes divites in virtute, pulchritudinis studium abentes, pacificantes in domibus suis. Omnes isti in generationibus gentis sui glorium adepti sunt, et in diebus suis avento in laudibus, quide illis nati sunt, reliquerunt nomen narrandi laudes eorum, et dunquam omnes memoria perierunt quasi qui non fuerent, et nati sunt quasi non nati, et filii ipsorum cum ipsis, sed idi vidi misericordiae sui, quorum pietatis non deferuerunt, cum semine eorum permanent abona, hereditas sancta nepotes eorum, et in testamentis stetit semine eorum. Et filii eorum, propter illos usque in aeternum manent, semine eorum, et gloria eorum non dereliquenta. Corpore ipsorum in pace sepultus sunt, et nomen eorum vivit in generationem et generationem. Sapientiam ipsorum narrant populi, ad laudem eorum annunciat ecclesia. Deo gratias. Electi mei non laborabunt frustra, neque geminabunt in conturbatione, quia semen benedictorum domini est, et nepotes eorum cum eis. Corpore ipsorum in pace sepultus sunt, et nomen eorum vivit in generationem et generationem. Alleluia, alleluia. Sapientiam ipsorum narrant populi, et laudem eorum annunciat ecclesia. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi Domine. In illo tempore, dixit Petrus ad Iesu, Eci nos reliquimus omnia et secuti suos te, quid ergo erit nobis. Iesus autem dictit illis, Amen dico vobis, quod vos qui secuti estis me, in regeneration, cum sederit filius hominis in sedimae statis su. Sedebiti, sed vos supersedet duodecim, judicante duodecim etibus Israel. Et omnis, qui reliquerit Domum, vel fratres aut seromes, aut patrem, aut matrem, aut exorum, aut filios, aut agros, propter nomen meum, centuplum accipiet, et vitam aeternam possidebit. Dominus vobiscum. Oremus. Aducam eos in montem sanctum meum, et laetificabo eos in domo orationis mei. Holocausta eorum et victime eorum placebunt mihi super altare meum.
peccatis. Suscipito et sacrificium dominibus tuis et ad promitorium nominum suum, et ad libertatem corporum sanctum suscorrere in situ sanctae. Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostrum, veri dignum et justum est, equum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater, omnipotens eterni Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maestatum tuum laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, celi celerunque virtutis et beata seraphim, socia exaltatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admitte iubias deprecamo, supplici confessione de gentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nunquis croqui peccatorium. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Preceptis salutaribus moniti divina institutione formati. Audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cedo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Et dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et in spiritu tuo. Agnus Dei cutoris peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei cutoris peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei cutoris peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Confiteor de omnipotenti, beate Maria semper virginis, beato Michele Arcangelo, beato Ioni Baptiste. Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et divi pater, quia peccavi nimis cogitatione verbo opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beata Mariam semper virginem, beato Michele Arcangelum, beato Ioni Baptiste. Sanctos Apostolos Petro et Paulo, omnes santos et pater. Orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miseriato vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris peruque vos vitam aeternam. Amen. Indulgentium absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum te vot vobis omnipotens et misericordia. Amen. Ecce annus Dei, ecce qui calus peccata mundi. Domine non sum dignus et in te subtectum meum. Septantum dic verbat sen abitur anima mea. Domine non sum dignus ut intra subtectum meum. Septantum dic verbat sen abitur anima mea. Domine non sum dignus ut intra subtectum meum. Septantum dic verbat sen abitur anima mea. Thank you.
Ego vos elegite mundo, odeatis et fructum afferatis, et fructus festa maniat. Dominus Fubiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Celestibus refecti mysterius te Domine deprecam, ut quorum festa pecorimus imitantis exempla, juxta crucem Iesu, cum Maria, Matre Eus, fidelita ad stemus, ut aiustam redemptionis fructum percipere Mariam, periundum Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos quaesimus Domini Divini Sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quem pastorum Ecclesiae tui praesi voluisti, unum cum commissus sibi gregi salvet semper et muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus Fabiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus Fabiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum et nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deu, cui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, et testimonium perberit a lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, erat testimonium per berit illumine. Erat lux vero, quae illuminat omnem hominem venient in hunc mundum. In mundo erat, et mundus ipsum factus est, et mundus eum non coniuvit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quocquot autem receperunt eum, dedit eius potestatum filius Dei fili. His qui credunt in nomine eius, qui non exsequibus, nec quex voluntati carnis, nec quex voluntati viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostram. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostram. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostram. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exules filii Abbe, a te suspiramus gementes et frentes in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos et nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pier, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genetrix. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamantum propitius respice. Et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genetici Maria, cum Beato Iosefeo sponsor, et Beatus Apostis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertati et exaltatione sancte matris ecclesiae, preces et fundimus misericordia bininis exaudi, periundum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancta Michele Arcangelo, defendi nos in predium, contra nequitim et insidios diabolios de presidium, in fruteli Deus supplices deprecamur. Tu quae princeps militiae celestis, satan maliusque spiritus malignos, quia petitionem armarum perfeguntur in mundo, divina virtute in inferem detruge. Amen. Quo Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Quo Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Quo Iesu sacratissimum. Miserere nobis.